Hello everyone. วันนี้เป็นการแสดงธรรมแบบใหม่ของผม Today is my first time giving a Dhamma talk this way. คือเนื่องจาก Due to สถานการณ์ the การระบาด COVID-19 outbreak situation, ทำให้พวกเรา we have to หลีกเลี่ยง practice การมารวมตัว social distances. ที่ผ่านมาเวลาสอนธรรมะ In the ทุก past วันพุธเนี่ย Wednesday nights, จะมี there would be ชาวจีนในเมืองไทย Chinese students who ที่อ are ยู่ในสถานที่นี้นะ staying in Thailand here in the hall, มีทีมงาน and ที่ the เป็นคนไท Thai ย volunteer teams มา here เป็ in น this ตัวแทน hall ของผู้ที่มาฟังธรรมะ representing listeners to listen to this live Dhamma talk, and the talk would be broadcast live. นี่พอดี But now we cannot have many people in the same place. So we are trying the new way. Which ท is ดลองสอนผ่านระบบ giving the Dhamma talk มีตัวแทนของพวกเรา via Zoom ในสถานที่ application. ต่างๆเป็นอาสาสมัครเข้ามา19 คน We have 19 volunteer ตอน audience. นี้ผมพูดอยู่กับหน้าจอเนี่ยเห็นคน19 Now คน I am talking to อยู่ the ในหน้าจอ monitor with อยู่ในบ้านของตัวเองนะ 19 volunteer audience who are sitting in their own home. งั้นพวกเราที่อยู่หน้าจอ So 19 คนเนี่ยต้องช่วย for ผม you หน่อย 19 audience out there, you have to help me out. คือพวกเรานั่งภาวนาไป When you listen, สบาย you ๆ can practice easy, comfortably. Don't move around too much. ไม่ใช่นึกจะลุกไปชง Don't ชา just ก็ get ลุก up ไปชง and ชาดื่ม make กาแฟ some tea อะไรอย่างเงี้ย or ไม่ใช่นึกจะ coffee ไปเข้าห้องน้ำก็ or ลุกไปนะ just get up and to go to the toilet. เพราะ Because เวลาที่พวกเรายุกยิก when you ยุกยิก move, เนี่ย it มันกวน really interrupting samadhi. ให้พวกเราวางใจเหมือนว่าอยู่ในศาลาฟังธรรม Please แหละนั่งภาวนา sit and ไป practice as if you were sitting in the หลงบ้าง Dhamma รู้บ้าง hall. ก็ไม่เป็นไร It is okay if your mind wanders off from time to time. คือที่พูดอย่างเนี้ยความสำคัญก็คือ What's พวกเราต้อง important is เคารพ that we have ธร to รมะนะ respect Dhamma. ไม่ใช่ว่าฟังธรรมอยู่ที่บ้านเราขณะเนี้ย ฟัง Don't ธรรม take it ที่ for แสดง granted ไลฟ์ just สด because อย่าง you เงี้ย are at home. ธรรมะพูดไปสดๆร้อนๆถ้าใจเรา If ไม่ your เคารพไม่นอบ minds น้อมต่อธร are ร not มะ humble รับธรร to มะไม่ได้ Dhamma, you cannot learn from it. ที่จริงพระเจ้าเคยตรัสนะว่า The Lord Buddha once หลังจาก said ก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน that ท่านบอกว่า the ธรรมะ Dhamma และวินัย and ที่ท่านบัญญั the ติไว้ดี virtual แล้ว rules he จะเป็น said, ตัวแทนของ he ท่าน announced, will represent him นั้น after he เวลาที่ is เรา no ฟังธร longer รม here. ถ้าเรามี So จิต you listening to ที่ Dhamma มีความสำรวม and หมาย your ถึงว่า minds มีความนอบน้อมต่อธรรมะเนี่ย is humble ทำความ and รู้สึกให้ดี respectful เลย to ว่า Dhamma, เรากำลังเข้า as เฝ้า if you พระพุทธ were เจ้าอยู่ in the presence of the Lord Buddha himself. ตัวผมเองผู้แสดงธรรมไม่ได้สำคัญหรอก I am not that สิ่งที่ important. สำคัญคือ What's ธรรมะ important is Dhamma. แล้วก็เวลาที่พวกเรายุกยิกยุกยิกเนี่ยมันกวนจ So ริง every time when you move, it's really disrupting, interrupting. ๆงั้นพวกเรานั่งฟังธรรม Therefore, ไป please อย่างมี sit สติ mindfully, มีความรู้เนื้อรู้ know ตัว your ไป body. ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเลยไม่ได้มีจิตอาสา This is ชา the วจี first น time เข้า we มาร่วม try อ it ยู่ใน this หน้า way. จอ So นี้ there's no Chinese students volunteer tonight เพราะว่าการสอนผ่านระ because บบ to Zoom teach เนี่ย via Zoom application, ถ้าคนที่อยู่ในหน้าจอ if the audience เป็นคนไทยก็ต้องเป็นคนไทยทั้งหมด ไม่งั้นมันจะมีปัญหา is เรื่องการแปล Chinese, we need
a เวลาที่ translator ผมพูดตอนเนี้ย and we need an เสียง extra ภาษาไทย step ก็จะ to do this พวกเราในห้อง19คนเนี้ยจะได้ฟังเลยนี่ถ้ามีคนจีนอยู่ด้วย it will take กระบวนการมันก็ยุ่งยากมากขึ้น the process will be ในครั้งหน้า a little ก็ bit more จะเป็นจิตอาสาชาวจีน complicated ในห้ but องนี้ next time the 19 Chinese คน students will be ทั้ง on ชาวจีน Zoom ในเมือง with ไทย me the Chinese students are from all over the world from China mainland from here in Thailand from Taiwan from Malaysia from everywhere ที่จริง can ธรรมะ join in เป็นของกลางนะ in fact Dhamma is แล้วก็ universal จิตก็ไม่มีระยะ and ห่าง the เลย mind has no distance งั้นคนจีนในประเทศไทย therefore ก็ไม่ต้องเสี the ยใจ Chinese ว่า students who are living, who are staying here in Thailand, please don't get discouraged that you are not here tonight with งวดนี้ me เป็นงวดทดลอง because ก่อนผมยังไม่ tonight รู้ว่ามันจะราบ is รื่ a นขนาดไหน test run. I am not sure how smooth it's gonna go. ธรรมะเป็นของ Dhamma กลาง is นะ universal. วัฒนธรรมไหน It doesn't ก็ matter ใช้ได้หมด where you're ชนชาติ from, ไหนก็ใช้ได้หมด your nationality, your ethnicity, ไม่เลือก your cultures. เพศ Doesn't matter ผู้หญิงผู้ชาย of your sex, เดี๋ยวนี้มีเพศ if ที่ you're สาม men, ไม่ว่า male คุณ or จะชอบ female แบบ or ไหน LGBTQ+. ไม่ขวางหรอกอายุเท่าไหร่ Doesn't matter how old you are, ตราบใดเท่า you ที่ can all learn เรา Dhamma ยังไม่เป็นอาภัพบุคคลนะ as long as เป็นคนที่บ้าใบ้บอดหนวก you can ไม่ still สามารถ hear, สื่ you อ can สาร still ได้ learn. You're อัน not เนี้ยถึง mentally disabled. You can learn Dhamma. ถ้าไม่ใช่พวกบ้าใบ้บอดหนวก มีหูมีตาปกติอะไรเงี้ยมีสมองปกติเรียน You ธรร can มะ all ได้หมด learn Dhamma. นี่หลักการ The principle หลักการที่พวกเราต้องสนใจ that you should pay attention to, คือสิ่งที่เราต้องเรียน the things that we need to learn. ท่านแบ่ง The Lord Buddha สิ่งที่เราต้องศึกษาเป็น3อย่างเท่านั้นเอง had ที่ท่านเรียกว่า mainly ไตรสิกขา categorized into 3 trainings, คือ which ศีล is สิกขา training up higher จิ morality, ตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขา higher mentality or concentration, and high training for ศีลสิกขา higher ก็เรียนเรื่อง wisdom. ศีลนั่นแหละ For morality category, ถ้าเป็นฆราวาสนะ is ก็ about ศีล precepts. For Theravada Buddhism, เป็นสามเณร lay people would hold on to 5 precepts. For little monks, they would hold on to 10 precepts. ที่อยากจะ And occasionally, ขัดเกลา for lay ตาม people, they can hold on to 8 บาง precepts ครั้งบางคราว to peel off the defilement. ส่วนภิกษุก็ For monks, ถ้าเป็นเถรวาทก็227 Theravada ข้อ monks would have 227 precepts. ถ้าไม่ใช่เถรวาทที่ต้องพูดว่าไม่ I ใช่ have to say เถรวาทเพราะว่า Theravada มี sect or ชาวจีน doctrine ฟังอยู่ด้วย because there มีนั are กบวช many of you here listening from abroad ม from หายานเนี่ยหลายนิ different กาย sect. ที่เรียนธรรมะจากหลวงพ่อ You are also learning from the same school from Long Pa สรุปก็ Pramod. คือเราอยู่ในนิกายไหน It doesn't matter which doctrine, which sect you are from. เรา You ต้อง can ปฏิบัติ follow ตาม your own ข้อ rules, บัญญัติ your own ของนิกาย precepts ต่างๆที่เรา based ขึ้น on อยู่ your background. ศีลที่สำคัญ The จริงๆ most คือศีลใน important องค์ rules or precepts are the factor, the constituents of the path, of the noble path, which are the 5 precepts, ศีลห้าก็คือมี which are consisted สัม of มาวาจา the right speech, samma vaja, and แล้วก็ the right Samma action or samma kammanta. สัมมากัมมันตะก็มี3ข้อนะ ค
คือข้อปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ for the right action ไม่ลักทรัพย์ or ไม่ประพฤติผิด to abstain from harming other beings, abstaining from stealing, and abstaining from sexual misconduct. ก็ไม่ใช่ไม่ประพฤติผิด This is for lay people. But for monks, it's not ประพฤติพรหมจรรย์ abstaining from sexual misconduct. The monks have to practice abstinence. ในศีลในองค์มรรคระหว่างฆราวาสกับนักบวช So these are the difference between the precept for lay person and ของสมา monks กัมมันตะถ้าเป็นฆราวาสท่านก็บอกว่า regarding ไม่ประพฤติผิ to ดกาม abstaining to sexual misconduct or practicing abstinence. ส่วนศีลข้อ5คือไม่ดื่มสุรา And there's another precept ที่จริงไม่มีบัญญัติ about abstaining from taking any drugs or alcohol, drinking alcohol. ท่านจัดให้รวมอยู่ในเรื่องสัมมาส The ติ Lord Buddha put this into เพราะว่าเวลาที่เรา the path ดื่ม in เหล้า cultivating ดื่มสุรา mindfulness หรือว่า because เสพ every ยาเสพ time ติด you เสพ drink ยาเสพติด or take ที่ทำให้ส drugs, ติสัมปชัญญะเสีย it will มัน disrupt ทำลายสติ your ด้วย mindfulness and your awareness. นี่นักบวชแต่ละนิกายของจีนก็มีหลายนิกาย The monks from different schools. ของไทยมีสามเณร In Thailand, we have monks, we have nuns, ภิกษุมี we ฆราวา have ส lay people. เราถือเพศใดก็รักษาศีล Whatever your background is, you can practice the precept according to your status. คือนอกจากศีลในองค์มรรคแล้วเนี่ยมันมีศีลเหล่านี้ Aside from ที่เรียกว่า the ปาฏิโมกข์ศีลคือศีลที่บัญญัติเป็นข้อๆนะ precepts toward the noble path, there are the precepts ขึ้นอยู่กับนิกายไหนสำนักใด listed อยู่ในเพศใดแล้วเราประพฤติผิดปาฏิโมกข์สังวรศีลเนี่ยคือ in different schools. คือข้อที่บัญญัติไว้เป็นข้อๆเนี่ยนะจิตใจมันจะเศร้าหมอง If you cannot keep the precepts that listed มัน in จะรู้สึกว่า your schools, you would feel ศีลที่เราต้องรักษา bad every time you think of it. ขุ่นมัว Your mind will be saddened, your mind will be weakened. ไม่มีความภูมิอกภูมิใจในศีล You're ของ not เรา proud in your อย่า virtue. อวดดีอวดเก่งว่าศีลในองค์มรรคมีแค่5เพราะฉะนั้นเราถืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้พูด So ถึ don't think ง that ท่านที่อยู่ในเพศอื่นๆนะเพราะว่ารู้อยู่ว่าตอนนี้ because you're not lay person ในมาเลก็ดี or you're not from ก็ Thailand, ดีก็มี there นั are กบวช different จีนในนิกายอื่นฟัง belief ด้วย from different schools. You have ต้อง different เข้าใจ rules ให้ชัด and เจนว่า precepts อยู่ในเพศใดมีศีลข้อใด You ที่ have ต้อง to รัก keep ษาอันนี้ on ต้อง your ประพฤติให้ rules ถูกตรงตาม following เพศ your ของเรา according ตาม to นิกาย your ของเรา status, your background. จะอวดดีอวดเก่งใช้ความคิดความเห็นของตัวเองมาบอกว่าศีลในองค์มรรค Don't มีเท่า try นั้นเท่า to นี้ find excuse to violate your own preceptsก็ได้ because you think that you only เพราะว่าโดย need สัจจะ 5 แค่ precepts นั้นมัน toward พอ the noble truth. แต่ว่าโดยความที่เราอยู่ร่วมกันใน Because นิกายในวัด if you're ของเรา in ใน your schools, สำนัก in your sect, ใน in แต่ your ละค่ายของ doctrine, เราถ้าเราละเมิด if ศีล you เหล่า are นี้ not keeping มัน your ทำลาย precepts, ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ it will create disagreement ทำลาย with ความ your สามัคคี peers นะทำให้ศรัทธาของโยม and the follower of the lay เสีย people อะไรอย่างเงี้ย would ทำ be ให้หมู่คณะ disrupted. ไม่งดงามที่จริงศีลมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง There are many purposes for precepts. ศีลในองค์มรรคเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อ The precepts ทำความหลุดพ้น toward แหละ the noble truth, แต่ศีล the path to the ที่ noble บัญญัติ truth ไว้เป็นข้อ is to be มีวัตถุ free ประสงค์อื่น from ด้วยนะ suffering. ให้ But the precepts, นักบวชนะ other precepts for different school in มีความ different งดงาม doctrine น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสอะไรอย่างเงี้ย can help
ให้หมู่คณะมีความพร้อม elevate เพรียงกัน the school, your doctrine เป็นต้น to be more respectful in the society. นี่พวกเราจะพบว่าแต่ละนิกาย in different schools, พุทธเหมือนกัน although fall under ถือศีล Buddhism, ไม่เท่ากันอ่ะ different school, different sects have different numbers of precepts listed. ถ้าเราคิดมากเราก็ต้องตี If you think too much, we would get into an argument ในความเป็นจริงก็คือในประเทศ of who's right and who's wrong, who's better. เรา In ศาสนา Thailand, ของเราถือแบบเทร we วาส most of us who are Theravada Buddhism. คือเป็นมติร่วม This is the general agreement ที่มีพระมหากัสสปะ of monks เป็นประธาน led by ตั้งแต่ Pramaha พุทธปรินิพ Kassapa พาน after ทำสังฆายนาครั้งแร the ก Lord Buddha's time, when มีมติร่วมกัน they ว่า all agree that จะไม่แก้ไข they เปลี่ were ยนแปล not งไม่ going เพิ่ to มเติม change ไม่ any ลด rules, สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติ anything ไว้ that the Lord Buddha sets up. นั้นในประเทศ So ไทย in Thailand, หลักๆเรา mainly ก็เป็น we are นิกาย Theravada Buddhism. แต่ในจีน But แผ่นดิ in นใหญ่ China mainland, in ในไต้ห Taiwan, วัน in ในมาเลเซี Malaysia, ยใน in หลาย many ๆ other ประเทศ countries, ส่วนใหญ่ไม่ใช่ most เป็น are เทร not วาส Theravada. เป็นมหานิกาย They are ซึ่ง the ก็จะมีนิกาย great เล็ก sect ๆน้อยๆเยอะเลย or Mahanikai, Mahayana. ธรรมะเวลาถ่ายทอด The ไป Dhamma, when it is inherited from one country to the other, ก็มีการปรับตัว there is some adaptation. มันปรับตัวตั้งแต่เครื่องแต่ง For กาย example, monks' robes, เพราะว่ามันก็มีความ because จำเป็น there's ต้อ a งปรับ need ตัวนะ for adaptation. อุณหภูมิภูมิประเทศ For ภูมิอากาศ example, เนี่ยมันไม่เหมือน the กัน temperature, the geology of each countries are different. แล้วมันก็ไม่ได้ And this is not การเข้าใจธรรมะ interfering ไม่ได้ขวาง ones from ที่เราจะ understanding เข้าใจสัจ Dhamma, จะ from ที่จะทำให้เราได้ understand มา the เป็น truth, มันไม่ขวางอะ and not interfering from ones ทำไมไม่ขวาง to be free เพ of ราะที่จริง suffering. ก่อนพุทธปรินิพพาน In fact, พระเจ้า before ก็มีกล่าวไว้ว่า the Lord Buddha วินัยที่ท่านบัญญัติ passed ไว้ on, เนี่ย he said, ถ้าสงฆ์ if เห็น the ว่ามี monks อะไรที่ไม่จำเป็น think the rules that he has already set up is not necessary พระเจ้าก็อ or นุ it ญาต should be adapted, he gave his permission to do so. พอเราอยู่ในเถรวาท However, in Thailand, for Theravada เรา Buddhism, อยู่ภายใต้ we ม are ติ in agreement. ของพระเถระในยุคนั้นมันค่ายของเราก็ไม่เปลี่ยน In this school, we agree not to change anything. แต่ค่าย But in อื่น other นิกาย schools, อื่น other doctrine, เปลี่ยนบ้างปรับ they บ้าง change some of เพื่ the อให้เข้า rules. กับวัฒนธรร So ม it would be ภูมิ more ประเทศ suitable ภูมิอากาศ to the temperature, the culture, ท้องถิ่นอะไรเงี้ย the locals over there. And this is not a problem, so we don't have to argue นิกายใด which คณะ school, ใด which sect ศีลแค่ไหนถึงจะถูกศีล is แค่ไหน right ถึงจะใช่ เราเป็นเถรวาทถือ We are 227 Theravada ข้อถ้า Buddhism. เป็นพระเรา We ก็ don't ไม่ต้อง have, ไปว่า although we're holding on to 227 precepts, ว่าอย่าง we นู้น don't อย่าง have นี้อ to ย่าง look นั้น down on others who have less number of precepts. เราต้องเข้าใจว่า We have to understand มัน that มีเงื่อนไขนะอย่าง there's a อากาศ need. หนาวมากสมมติ For ว่าไปตั้งวัด example, ในอังกฤษ if อะไร we เงี้ย have a temple in England, it is very cold there. It's หนาว so มาก cold. เรามี And แค่ผ้าสาม monks ผืนเอาไป cannot บิณฑบาต have ก็คง only ตาย 3 อะ pieces of robes. นั่นมันก็ต้องมีการปรับ So ให้ the เหมาะส rules ม needed to be adjusted แปลว่าการปรับ properly. เนี่ยมันมีหัวใจหนึ่งนะ But adjustment, the heart of adjustment is คือหนึ่งมันไม่กระทบกิเลส not  adjustment is สองมันไม่ทำให้เราเสีย not ศักดิ์ศรี adjustment.
not to induce the defilement. ศีลต่างๆเนี่ยศีลในองค์มรรคนะเป็น The พื้นฐาน precepts ที่จะทำให้เกิดสมาธิ is a starting point to cultivate samadhi or ส่วนศีลข้ออื่น concentration. เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์อื่นๆอย่างที่พูดมาแล้วในตอนต้นนี่ไม่ว่าอยู่ในนิกายใด So it doesn't matter which schools you are มันมี from. วิธีการรักษาศีลที่ง่าย There's an easy way to keep your precepts ก็คืออินทรีย์ is to cultivate, elevate your capabilities ที่จริงก็คือ or เมื่อตาเห็น faculties. รูปจมูกได้กลิ่น What to do ลิ้นรับรส is กาย to กระทบ know สัมผัส so ใจรับรู้ธรรมะ when the eyes see, the ears hear, มีกิเลส when เกิ the ดขึ้น defilement arise, เรามีส we ติ know รู้ทั so. นอย่าให้ Don't กิเล let ส the ครอบงำ defilement ใจ tainted our minds. ศีลก็ดีเอง Then แหละ your precepts นิกายไหน will ก็ be ใช้ได้ easy หมด to keep. ไม่ต้องมาเถียงกัน Doesn't ว่า matter which schools, อันนี้ which ควรทำอันนี้ belief ไม่ควร you ท are from. We don't have to argue about that. ำปาติโมกข์สังวรศีลรักษาดี If you can keep แต่ this, ว่าไม่รักษาจิตนะ if you can keep ไม่มี the สติรัก precepts ษา but จิต you don't บางทีก็ observe งั้น your ๆแหละ mind, เพราะอะไร เพราะมันดิ้นได้อะ that's not going to คน help ที่อ you ยากสนอง much กิเลส much นะ because ตีควา you ม can because ข้อ you บัญ would ญัติ find ต่าง a way to find an ๆชื่อ excuse ๆนะหาช่อง to ว่า violate the อะไร precepts. ทำได้มี You ช่องโหว่ would ตรงไหนที่ interpret จะทำได้ the ทำ rules, ได้ the หมายถึงว่ามี precepts, ช่องโหว่ตรงไหนที่จะสนองกิเลสได้ and find a way to satisfy your needs, your craving. ถ้ามีปาติโมกข์สังวรศีลแล้วเนี่ But ย if ไม่ต้องหาช่องอ่ะ you keep ไม่ต้อง the พยายามศึก precepts ษาว่าเอ๊ะอันนี้ toward ทำได้ไหม noble อันนี้ path, ทำ we don't have to think ได้หรือ about, ไม่ได้ we ใช่ don't หรือ have ไม่ to ใช่ find an excuse. ดูไปว่า What could we do? สิ่งที่ทำมันสน So อง we have กิ to เลสไหม reflect on ourselves. If what we are มันเป็น doing, ไปตาม is it ข้อบัญ we ญัติ doing it ส่วนใหญ่ because ที่พระ we เจ้า want ท่านบัญญัติ to ไว้ไหม satisfy our ถ้าอะไร desire, ที่อยู่ในแนว our ทางเดียวกัน craving? And are we still on the right path that ก็ the น่า Lord จะ Buddha นิยมว่า said? น่าจะ If ใช่ we are still on the อะไร right ที่ไม่ได้ path, อยู่แนวทางเดียวกันนะ then it should be okay. พ But วก if เราอย่า not, พยายามหาช่องว่า we นี่ should ทำ not ได้นี่ try ทำ to ไม่ได้ find นี่ an ไม่ใช่ excuse นี่ไม่ what's ใช่ right and what's wrong, what to มันตี do. ความไม่หมดอ่ะไม่เพราะว่ากิเลสเรา Because ดิ้นตลอด our เวลา defilements เราก็ always มีเหตุ find ผ a ลจำนวน way มากของกิเลสที่จะละเมิดศีล to นะ violate the precepts. ทำไมที่จะละเมิดศีลทำไมใช้คำนี้ เพราะว่าศีลพูดอีกทีหนึ่งก็คือเป็นความปกติ The precept help เป็น us, ความ help ปกติ our ของใจ mind to be normal. คนที่มีศีลนะ People with มีจิต precepts ที่มีศีลเนี่ยก็จะมี we จิตที่ have เป็น a ปก normal ติ mind. Normal Right. minds คือเป็นจิตที่ไม่ถูก are the minds กิเลสย้อม without the defilement, ถ้าเรามี without จิตที่ the เป็นปกติมี influence จิตที่ of มี the ศีลมี defilement. จิตที่ไม่ถูกกิเลสย้อมนะศีลก็บริสุทธิ์เองแหละ If our ปาติโม mind กข์ is สังวร clear, ศีล our mind is หรือว่า pure, ศีลข้อ are เล็ก not ข้อน้อย tainted, ศีล300 400 500ข้อ we มัน will จะ not เป็น have ยังไง any problem ก็ไม่ผิ if ดอ่ะ there's 400 ถ้า or ผิดก็คือ 500 ผิดเพราะไม่ precepts รู้ out there. ด้วยความที่ We มัน would เป็นระ not เบียบของหมู่คณะ intentionally misbehave. มันต้องจับหลักการนะจับหัวใจ Therefore, ของศีลให้ we ให้ have แน่ to น hold on, understand the core, the principles of the precepts. ๆศีลอยู่ที่เจตนางด The เว้น precepts is for งดเว้ intentionally นจากละ abstaining บาปอกุศล from doing ทางกายทางวาจา unwholesome actions, บาปอกุศลทาง from กายทางวาจา speech. มาจากใจนี่แหละ Unwholesome speech and unwholesome ถ้าใจ action เราปกตินะ are from ไม่ถูก our กิเลสย้อม tainted ไม่ถูก mind. กิเลสบงการ
tainted ชั่ว mind ทำชั่ว from the ยังไง influence จิตก็ of บ the ริสุทธิ์ defilements. อยู่ในคณะไหน อยู่ในนิกายไหนมันใช้ได้หมด So แหละ can you can ใน use this เพศใด principle. Doesn't matter where you are มันใช้ from, ได้หมดอะ whether you have different belief in งั้น different ถ้าเรา school มี or doctrine. กายมีวาจาที่เรียบร้อยพร้อม It will help you prepare your body and the เหมาะกับ mind การพัฒนา ready สู to งขึ้นไป elevate แล้ว to the เรา next ก็มาศึก level. ษาเรื่องจิต And then we can study further on the mind, ศึกษาเรื่องจิตสิกขา how to train ศึ the กษาเรื่องส mind มาธินั่น and develop higher samadhi or higher concentration. เราไม่ได้เรียกว่าสมาธิสิกขา เราเรียกว่า This จิต is สิกขา called Chitta Sikha or training of higher จิตสิกขา mentality เนี่ย or higher concentration. ถ้าศีลสิกขาไม่ดี ศีลไม่ดี We cannot practice, we จิต cannot สิก develop ขานะเรียนไม่ higher สำเร็จ mentality เข้ากับแพร่ without precepts, without the right mind. เพราะว่าถ้าผิด Because ศี if ล you นะ violate the precepts, แปลว่าอะไร แปลว่าที่จริง your mind ใจเราไม่ดีแล้ว are tainted. นั้นบทเรียนบทที่สองนะคือเรื่องจิต The second lesson จิต is สิกขา about เนี่ยเราเรียนเพื่อจะเข้าใจ training, จิต learning to develop higher เรียนเพื่อ mentality ฝึก or higher ฝึกให้ได้จิต concentration. This learning is ซึ่งมีคุณ to ลักษณะ practice เพื่ that อประโยช the น์ minds สอง are อย่าง ready for two things. ประโยชน์อันหนึ่งอันแรกซึ่งสำคัญ The ที่สุด first one is the most important one, เรียนแล้วเราต้องได้จิต that ที่มีสมา after ธิที่ you ถูก learn, ต้ you อง will have the right type of samadhi ได้ or ใจ concentration. ที่เป็นผู้รู้ผู้ดู The mind become the เป็นผู้ stable ตื่นผู้เบิ observer, กบานเป็นจิตที่ that the mind is คู่ควร ready, เหมาะพร้อมที่ suitable จะ to เจริญปัญญา cultivate เจริญ wisdom วิปัสส or นา vipassana practice. นอกจากนี้ก็ฝึกให้จิต And มีพลัง another thing is to train the พู mind ด to ตามศัพท์เทค gain นิค more ก็คือ strength, mental strength. เราจะฝึกสมาธิสองแบบ We ก็คือ or in another ลั word กขณูปนิช is ฌาน trying to is using กับอารัมมณูปนิชฌาน two different type of concentration, lakhanun panichan or the momentary concentration, ฝึกให้จิตเนี่ยเป็นผู้ training รู้ the เป็น mind ผู้ to ดูเป็น become ผู้ตื่น a stable ผู้เบิกบาน observer. ถ้าอาศัยคำสอนของหลวงปู่ดู If we ล use Luang Pu Dun Adulo's ซึ่งเป็น teaching, พ่อแม่ครูอาจาร who ย์ของ is the พ่อแม่ครูอาจารย์ masters หลวงพ่อ of ปราโมท Luang Po Pramod Pamocho, เรื่องสมาธิท่านพูดประโยคเดียว the เท่า only นั้น thing he said about samadhi คือ concentration อย่าส่งจิต is ออกน to อก not send the mind out. อันนี้เป็นสมาธิแบบลักขณูปนิช This ฌาน is Lakhanupanichan type of samadhi or the momentary samadhi. คือสัตว์ทั้งหลายที่ไม่เคย All ฝึก beings who never จะมี trained ปกติ before, ใจ the ไหล mind would naturally ไปเสพอารมณ์ทางรูปรสกลิ่นเสียง move สัมผัส to the objects, to different ไปหาอารมณ์ emotions. เหล่านั้น ที่จริงก็คือใจไหลไปทางตาหู The จมูก mind กายใจอะไร move toward the eyes, ears, ลืมตัวเอง nose, and usually forgot themselves. เป็นจิตที่หลงไป Is the mind wandering off? จิตที่หลงก็ไม่ใช่จิต The ที่ mind that are wandering off is not เป็นจิต a ที่หลับ knower mind. Is the mind that is not awakened. จิตส่งออกนอกเนี่ยนอกจากส่งออกนอกไปหารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอก The mind that is wandering off to different นักปฏิ sensation บัตินะ toward the eyes, ต้องรู้ ears, จัก nose, จิต tongue. ที่ส่งออกนอกไป For เข้าไปข้างใน practitioners, you have to see, to learn about the mind that's sitting คือพวกเราจำนวน within, มากนะ inward. เรื่องการดูจิต A lot of us here สนใจเรื่อง are interested แล้วก็ in ฟัง learning มาเยอะ about the ว่าจะภาว mind. นาได้เนี่ย
ต้องเห็นสภาวะ We have been taught that to learn of the mind, พออยากเห็นสภาวะ we แล้ว have ก็มี to ปกติ see the phenomenon that ชอบ arises ส่ง in จิ the ตนะครับ mind. ไปควานหาสภาวะ So many times we would try to find the จิตที่ส่ง phenomenon, ไปหาส try ภา to วะ find the states that arise in our mind. สมาธิอย่างเงี้ย But the ใช้ไม่ได้ samadhi from doing this is no ที่จริง use, is not correct. เวลาที่เราส่งจิต So ลง every ไป time ดู you send ส the ภาวะด้าน mind ล่าง to ถ look ลำลงไปหาไปดู for อารมณ์ให้ชัด the ๆ phenomenon ขณะ for the นั้นจิต states, มันก็เคลื่อน that's the mind จิต moving มันส่งออกนอกแล้วจิตมัน towards ไม่ตั้งมั่น something. The mind is not a stable observer. จิตมัน The วิ่ง mind ไป is หาอาร running มณ์ toward an การ object ที่จิตมันวิ่งไปหาอารมณ์ภายใน within. มันก็เหมือนกับ This มี is ลักษณะ similar เดียวกัน to กับจิต the ที่วิ่งไป mind's หา wandering รูป off รสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกนั่นเองแหละ towards external sensation. นั้นคำว่าอย่าส่งจิตออกนอก So the ไม่ใช่ว่า term Luang Pu Dun ออก said ไปข้าง that นอก don't อย่าง send เดี the ยว mind out. It's not just external. ส่งลง It's ไปอยู่ also ข้างในเนี้ย include ในตัว internal, เรา the เนี่ย within too. When you send the mind ถ้า to เกิดว่า seek, to look เป็น for การส่งจิตอ something อกนอก within. For Luang Pu Dun, this also means sending the คือ mind จิตที่ไม่ out. ตั้งมั่นหรือจิตที่ส่งออกนอกคือจิตที่มันอะไร จิตที่มันเคลื่อนไปนั่นเองแหละ The mind moving out is the mind จิตที่ moving. ตั้งมั่นหรือจิตที่ทรงสมาธิ Moving เนี่ย externally มันเป็นจิ or ตที่ไม่เคลื่อน internally is still moving. แต่โดยธรรมชาติหลวงปู่ดูลบอกว่า จิตของทุก But คนเนี่ยมีธรรมชาติเคลื่ naturally, อนหรือ the ส่งออก mind, ไปรับรู้ the อารม nature ณ์ of the minds, the mind would move งั้ toward นวิธีฝึ an กเนี่ย object. ไม่ใช่ฝึก different ด้วยการบัง objects. คับจิต But หรือประคองจิต to หรือรักษา practice จิต is ไม่ให้จิตมันไหล not ไป to try to control the mind not to move. วิธีฝึกก็คือ To เราจะไม่ practice, ฝืน we ธร are รม not ชาติของ going จิต against the nature of the mind that like to ซึ่ง move จะมีปก around. ติไหลไปหาอารม It ณ์ would move toward different sensation, different หลัก objects. การนะจำให้แม่นเราไม่ฝืนธรรมชาติของใจ Very important to remember this principle. We're not เรา going จะ to ไม่ go รั้งใจ against ไว้ the nature ไม่ of ดึง the ไม่ mind. ประคอง We're not ไว้ going to pull it so the mind would be เราจะ still. ปล่อยให้ใจ We're going ทำ to งาน let อย่าง it เป็นธรรม work ชาติใจไหลไป naturally. Let it move. Let แต่ it ว่าเราจะต่างจากคนที่ไม่ได้ wonder ฝึก what ยัง what ไง difference between us คนที่ไม่ได้ฝึก and เนี่ย the people who never ใจเขา practiced ไหลไปหา before. รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส People who never ภายนอก practiced before, when the mind moved toward the เขาไม่มี objects, สติ they เขา do ไม่ not รู้ know. They are not mindful. นักปฏิบัติเนี่ย But for practitioners, เวลา when ฝึก we ก็คือมีสติ practice, รู้ทันจิต we ที่ know ส่งออก so ไป when the mind moves. มีสติรู้ทันจิตที่ไหลไป มีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่าน We know มี so ส when ติ the รู้ mind ทั is นจิตที่ไม่ busy. ตั้งมั่น We know so when the mind is not a หลั stable กการก็คือ observer. เมื่อใดก็ตามนะ ที่เรามีส The ติ core is be รู้ทัน mindful. ว่าจิตหลง Know so when the มีสติ mind รู้ wander ทันว่า off. จิต Know ฟุ้งซ่าน so มี when ส the ติรู้ mind ทัน is ว่าจิต busy. ไหลไป Know so มีสติ when รู้ทั the นว่า mind จิต moved เคลื่อน away. มีสติรู้ทันว่าจิต Know ไม่ตั้งมั่น so when the mind จิ is ตก็จะ not ตั้ง a มั่น stable observer. As soon as you know so, เรา the ก็ได้ส mind, มาธิเราจะได้ส the มาธิ noble ที่ mind ถูก will ต้อง arise. สมาธิที่มันทรงตัว And อยู่ the concentration, the samadhi แต่ that สมาธิที่ is เกิดจากการ right รู้ทันจิตที่ for ไหล wisdom เนี่ย cultivation will arise. มันจะทรงอยู่ไม่นาน But this is very พ short, อ it's รู้ทัน very จิตมีสติ momentary. รู้ทันจิตที่ไหลปุ๊บเนี่ยใจมันจะตั้งมั่น As soon as you know ชั่วข so, ณะ the noble mind will arise momentarily. เราจะไม่รักษา We're not trying ส to ภาวะ keep ของ this ใจที่ status, มันอยู่กับเนื้อกับตัว this รู้ตื่น state เบิกบานชั่วขณะนี้ไว้ of knowing. We're not going to try to keep ไหล it. แล้วรู้แล้วก็รู้ Know รู้แล้วก็ so, จบไป and then we're done. We finished. ปล่อยให้มัน Let ไหลอีก it move again. ก็คือปล่อยให้ Let ใจ the เนี่ย mind มัน be ทำงานอย่างเป็นธรรม natural. ชาติของมัน คือไหลออกไป Let รับ the รู้ mind wander off อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย to ใจอีกตาม to the ปกติ objects naturally, แล้วเราก็รู้ and we เรื่อยๆ know so. We keep knowing so. นี่นักปฏิบัติที่สมาธิดี For the practitioner with good samadhi, a good หมายถึง concentration, สมาธิแบบลักขณูนะ good momentary นักปฏิบัติ concentration. ที่สมาธิดีเนี่ยก็คือพวกที่อะไร พวกที่ไหลแล้วรู้ไหลแล้ว Are รู้ the บ่อย practitioners who know so often. ๆนะมันก็ได้จิต So ที่ you ตั้งมั่น have เกิดขึ้น many
normal minds arise often, frequently. เป็นสมาธิที่ท่านเรียกว่า This is called ขั้น momentary samadhi or momentary concentration. ที่จริงเหมาะกับพวกเรา This type of practice, this type of samadhi is suitable for ลึกกว่านี้ก็มี people today. อุปจารสมาธิ There are different type of concentration that is deeper than that, deeper than this. Example, you enter the jhana state. Upachara samadhi is the medium type of concentration. คือเป็นใจที่มันทรงตัวอยู่ It is the mind that is a stable observer for a while, for longer. ใจมันทรงตัวอยู่ห่างจากอารมณ์ It is away from the object, but it's not too deep as in jhana. We don't have to pay attention to this type of samadhi. Those of you 19 audience and many of you out there, you don't have to pay attention to this type. Because if you want this type of concentration or samadhi, you might fabricate the mind to be away of the object. สิ่งที่อยากให้พวกเราเน้นมากๆก็คือแค่พวกเราทำกรรมฐาน What I want you to do is to have an object that you want to stay with, and every time the mind moved away from that object, know so. จิตส่งออกนอกแล้วเรามีสติรู้ทัน Keep practicing this often until the mind remembers the states. The mind remember when the minds move, the state of mind moving away. In principle, it sounds pretty simple and easy, but when you practice, it is harder because for practitioner, we try to keep the mind still, and as soon as we try to keep the mind still, that is wrong. เพราะที่สอนมีแค่ประโยคเดียวคือจิตส่งออกนอกแล้วมีสติ Because รู้ทัน I'm not หรือไม่ส่งจิตออกนอกหรืออย่าส่งจิตออกนอก saying for you to keep the mind still. ให้ประคองไว้ก่อน We just know so when the mind moves. นั้นต้อง So จำให้แม่น remember ว่า this core principle. We're not going to go against the nature of the mind. ทำหน้าที่ We let ของ the มันเป็น mind ธรรมชาติ do its ใจ job, จะมีปกติส่งออกไป which รับรู้ is อารมณ์หรืออันนี้คือ running หน้าที่ toward ของจิต different sensation, เรา different แค่มีส mental ติ formation. รู้ทัน We just have to know so. We just have to be ส่งออกนอกไปรับรู้อารมณ์ mindful every time it moved away. แล้วมันก็จะได้ใจ And ที่เป็น then ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน The noble mind will arise momentarily, แล้วจิตมันก็จะทำงานตามห and น้า then ที่ the mind will move away again คือส่งออกนอกไปรับรู้อารมณ์ to different เราก็ปล่อยให้ mental มันไหล sensation, แล้วเราก็ mental formation, รู้ทัน and then we สติ keep รู้ knowing ทัน so, keep knowing so. นั้นนักปฏิบัติที่สมาธิดี For good practitioner who have คือพวก good ที่หลงบ่อย samadhi, หลงบ่อยแปลว่าอะไร because หลงถี่ their mind wander ไม่ off ใช่หลงนานนะ often, หลงบ่อยเนี่ยหลงถี่กับหลงนานไม่เหมือน often, กัน and the mind is หลงบ่อย lost for a long time are different. ในช่วงเวลาหนึ่งสมมุติใน1 นาทีอะ For หลงหลาย people รอบ who are หลงแล้วก็รู้ aware หลงแล้วก็ that the รู้ mind หลง wander แล้วก็ off รู้ often, ถี่ that is very good. นี่ภาวนาเก่ง They are very สมาธิ skilled. ดี They will have very good samadhi. พวกที่สมาธิไม่ดีคือพวกอะไรหลงยาว People who do not 1 นาที have หลง good รอบเดียว samadhi, good concentration, 5 นาที because ก็หลง they รอ are บเดียว lost once, but lost for a บาง long ที time. พวกเรา15 นาทีก็หลงรอบ For เดียว you, sometimes some of you ใช่ไหม might be lost like 15 minutes. You lost one นั้ time, นต้องซ้อ so ม you ต้อง have ข to องฟรี keep ไม่มี practicing. Nothing comes for free. หลักการง่ายๆก็คือทำกรรมฐานนั้นหนึ่งหลัก The easy way to แล้วรู้ทัน practice is to have an object จิตที่ส่งออก and นอก know when the ไปรับ mind รู้อาร wander มณ์ off from the object. มันทำให้เราค่อย And ๆชำ then นาญขึ้น you นะ keep practice, ทำให้ you จิต will อะ be more ค่อย skilled. ๆทำให้สติเนี่ยมันจำ The mind will พูดไงทำให้จิต remember เนี่ยจำสภา the วะ state ข of องใจ the ที่เคลื่อน mind moving the ออกไป way, ได้แม่นๆแล้วมันเคลื่อนออกไปแล้วสติ and ก็จะเกิด then บ่อย you will be mindful often. ส
mindful or sati will arise often. And you will have a stable mind. The mind will become the stable observer. Again, this is not hard. The generally speaking, it's not hard. But when we practice, we do not follow this principle. What I have noticed, a lot of people try to hold on to their mind so their mind would not move away. When the mind moved away, when you know so, and then you try to control it so that it will not move again. You try to pull it back in. This is wrong. So the right concentration, right samadhi for wisdom cultivation, the mind would be light, would be workable, would be happy, gentle, agile, and not lazy. This type of mind is a stable observer mind. It only arises momentary, and then the mind will move to cling to other mental formation again. Let it be. But any other type of deeper type of concentration or samadhi, you can read about it. Why am I saying that you should read about it? You can read, but it is hard to difficult to practice. We can start from the momentary type of samadhi or momentary type of concentration. And then we can elevate our concentration to a longer type of samadhi that which require mental strength. So you have to practice. That's another type of samadhi. Is single point concentration or single point samadhi. Lakhanu Panichan is, or the momentary samadhi, we know so every time the mind moves. Aramanu Panichan is different type of concentration practice. Is the mind moving toward the object. For example, if the microphone is an object that the mind likes, so the mind is the hand, the mind would cling down to the microphone gently. And the mind stay with the microphone. The microphone can be saying the mantra, can be observing the breathing or the body moving. For example, if you practice with walking meditation, the mind is fixed on the body moving and the mind is happy. The mind is moving toward the body. The mind is fixed on, stay with the body. This is called Aramanu Panichan, or the single point concentration. When you practice Aramanu Panichan or single point concentration, the mind has to be comfortable, a relaxed mind. It's not the mind that you try to force, stress mind, you're forcing the mind to stay with the object. Not a mind that is saddened, has to be the mind that is relaxed, peaceful, happy.
So the mind, which is a hand that is fixing, gently fixed on the object or the microphone. Ajahn Prasan is showing us right now. We don't have to push it toward the object and stress our mind. The mind will be comfortable, fixed on the object of its choosing. It will be light and relaxed. The object would be something that the mind liked, makes the mind happy. This type of concentration, there's many ways to practice it. In the text, Samatha Samatha practice, this is also Samatha. They listed 40 ways to practice this. The key is that the mind has to be relaxed, comfortable when it knows, if it is fixed on the object. Not a mind that is greedy or trying to gain peace or stressed. We don't have to focus on when the mind is going to be peaceful or relaxed. We just have to do the right course. We just have to start right, and then the right result will follow. This is the way to rest the mind. The mind has to be comfortable and relaxed so we can rest. The same thing go for the body. When you want to rest your body, the body has to be relaxed. So the same thing goes for the mind. The mind has to be relaxed. Then it can rest. For some, you can hold on to the void inside, or you can say the mantra, or you can think of the Lord Buddha. For those of you who has a lot of faith, you can think of the Lord Buddha, think of his story, think of the good things he's done, and then the mind will be happy and relaxed. You can think of the Dhamma, you can think of the Sangha, you can think of good people around you. There are many ways that can elevate your mind and make your mind happy. An example, Luangพ่อ told us before, when he was a lay person, he was so stressed at his job. When he came back home, he was so stressed out because he had to think all day long. The mind was too stressful. He couldn't practice then. The way for him to relax the mind, he read some comic books. Those are the comics that would not arouse the defilement. And then his mind relaxed. And then the mind can rest. And then the mind regains strength. For lay person, you can even listen to music. But it has to be the music that would not arouse your defilement, arouse your craving or desire. For different person, different thing would relax them. For some, listening to the sound of the birds, the sound of the water would relax them. If you want to relax your mind, you can listen to this sound, and your mind will be happy. The mind will be less stressed, and then you can practice with some other object. You can use the mantra, you can use your body. Can you understand this principle? It's not that difficult. You should do both
type of practice, the momentary samadhi and the single object type of samadhi. The first one, the momentary type of samadhi or lakhanupanichan, is a must. You have to do it to cultivate wisdom. The second type is important. The mind can rest. The mind that is rest will not be busy. Most people's mind, naturally, the mind is busy. It would run toward different sensation, toward the eyes, ears, nose, tongue, because it's this hunger for the emotion, for sensation. The mind that is hunger, craving for sensation is busy. So instead of letting the mind running toward something, the mind think that the sensation would bring it happiness, so it would run toward different things. So instead of we letting the mind hunger for different sensation and let it be busy all the time, we can find it an object that the mind liked, and we can feed this object to the mind. When the mind is happy, it will no longer run toward different sensations. This is the heart, this is the key. The mind that is busy because it wants to go to want to gain happiness toward different sensation. And for a different person, it would take different type of emotional sensation. And it's actually not a true happiness. For example, when you play Facebook online or you read news on the internet, if you pay attention to yourself, we keep changing the channel, we keep changing the video, YouTube videos. We think this is right, would give us happiness, and then if it's not, then we would change it immediately. Why is that? Why are we not happy with just reading one thing or seeing one thing? Because the mind is always hunger for happiness. When the mind sees that, oh, this is not giving me happiness, and then we moved on to another thing. So you keep changing the channel, or you keep changing the article, or you read Facebook post. Most of you do not finish reading the whole thing. You just read a few sentences, a few paragraphs, and then you change to another thing. It's not because what on the post is good or bad, but because your mind is not happy from reading the post. So you keep looking for other posts that would satisfy your craving, that you think that would bring you happiness. So the happiness is really short these days. Even a long Dhamma talk, you cannot even read for a long time. So now we have to come up with short paragraph in the poster. When you read that, and then your mind would wander off, try to satisfy yourself with other type of sensation. The mind is always hunger for happiness. If we want the mind not to be busy, not to go out all the time, we should feed it. We can feed it with the object that the mind is happy to stay with, the object that is not going to induce the defilement. Because if you induce the defilement, the minds will be busy again. We can look at the sky, and if your mind is relaxed, you can use that to start. If you look at the water, and your mind is happy and relaxed, you can start with that. Or you can look at the trees. If you're in the park, your mind's relaxed and happy. You can start with that.
So first the mind has to wander off to be sent out. This is the second type of practice, Aramanupanichan, or the mind fixing on an object that is setting mind out to make the mind happy, to make the mind relaxed, so the mind can rest. When we practice, we are relaxed, and so we have to reflect on ourselves. Which object is suitable for you, for us? So when the mind is rest, the mind will be happy. The mind will regain strength. After the mind is fresh, has a strength, then you can practice cultivating wisdom. So when the mind moved away. The third lesson is to cultivate wisdom. We use the mind, the quality mind. The quality minds are the mind that is a stable observer without you trying to control it. You practice to have this type of mind arise often. When you have this type of mind arise often, it can cultivate more wisdom. When the mind is a stable observer, when we already heard Dhamma talks, many Dhamma talks before, it can guide us to cultivate wisdom. We'll see that our mind, our body will display the three characteristics, which is impermanent, suffering, and non-self. The detail of how cultivating wisdom, Luangพ่อ talk about it often. Lately, Luangพ่อstress more on the samadhi or the right type of concentration and how to cultivate wisdom or vipassana. Cultivate wisdom is to the mind to see the truth that it is impermanent, suffering, and non-self. The more the mind sees that, the truth, one day, when you collected enough virtues of the precept, the morality, you have the right mind, the mind is a stable observer, have enough strength, enough mentality, then the quality of your mind will start to change. And then enlightened moment can arise. From a layperson's mind, one can enter the stream. จนถึงจุดนั้นก็มีคติที่เที่ยงแล้วหมายถึงว่าตายไปยังไงก็ไม่ลง Those who have entered the stream, you are safe. When you are reborn, you're going to be reborn at least as a human or an angel. If you can enter jhana, if you die while you were in a jhana, you will be reborn as the higher beings or Brahman. Actually, Dhamma is not complicated, it is simple. It is not limited to any schools, any countries, any nationality or ethnicities, any sex. You can learn Dhamma and be
in your society, blend in your society. คนฝึกใจตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ดูว่า You can train your mind. It doesn't matter which color of clothes you are wearing. If you're wearing monk robes and you're not practicing, it's no use. If you're wearing jeans, wearing t-shirt, but you're training your mind all the time, that the mind will become the stable observer. You rest your mind often, then you will gain mental strength. And you will have the mind that is ready for wisdom cultivation. The mind will have more and more happiness and understand more about yourself. And will have wisdom about the world. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกไม่ใช่มีความรู้ความเข้าใจว่า Wisdom about the world is not about what the world is composed of. Like where's the rain come from? It's not about that. ทำไมถึงทำยังไงถึง Or where the storm come from. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ The wisdom about the world เป็นความรู้ความเข้าใจ is about ลักษณะทั่วไปลักษณะสามัญของโลก the nature of the world that ว่าโลกนี้นะ the world is impermanent. มีแต่สภาวะที่ถูก It is under the pressure to change all the time. We cannot control it. ไม่เป็นไปตามเหตุไม่เป็นไปตาม It's not always behaving like you want it to be. จากตัวเองนี่แหละ So it's non-self. เห็นค่อยๆเห็นตัวเองด้วยความเข้าใจว่า And then we started to see. รูปนามกายใจของ We will start to see that even our body, our mind is also impermanent. It's not under our control. It is suffering. The more understand about yourself, you will understand the world. ก็ตัวเราเองก็มีแต่อะไรมีแต่รูปธรรมกับนามธรรม Because we are the body and the mind, and also the world is the body and the mental state. ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก The more you learn about yourself, you will understand the world better. ก็คงไม่ชอบหรอกแต่คนที่ยอมรับ With the economic crisis now, you don't like it, but if you understand the truth, you understand that everything is impermanent. It is always under constant pressure to change, and it's never under our control. ธรรมะอย่างนี้นะมีแต่เรื่องของ This type of Dhamma is วัฒนธรรมนะไม่มีเรื่องนิกาย only about the truth. ไม่มีเรื่อง It doesn't matter ไม่มีเรื่องวัฒนธรรม where you are, which country you're from. เป็นสัจจะล้วนๆเลย This is the truth. ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะลิ้มร The ส practitioners ชาติของธรรมะด้วยใจของ will gain the understanding to Dhamma. ก็เท่านี้แหละ1 ชั่วโมง It's been 1 hour. เป็นการเทศที่แปลกมากเลยเป็นการแส This ดง is ธรรมที่แปลกมาก very strange for me เพราะว่าผมเห็นคน19คนนะเดี๋ยวก็ขยับกล้อง to give a Dhamma talk แบบเห็น via Zoom. ในอารมณ์ต่างๆ I can see บางคน you. ก็มีสมาธิดีนะตอน Some of you moving your camera. ฟังไป Some of you are sleeping. Some of you have pretty good ดี samadhi. นะทำไมรู้เปล่าได้พักผ่อน Sleeping is good ฟังแล้ว if สดชื่นแล้วนะ you can เดี๋ rest. ยวต้องไป Now you have to ภาวนา practice. ไม่งั้นมันนั่งหลับได้ You ต่อ are เนี่ย sleeping in front of the monitor. เท่านี้แหละอนุโมทนาทุกคน Anumotana everyone.